กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์วิทยานงศักดิ์เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เส้นเก่าเส้นเคยเนาะก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศร้อนบ่หรือว่าอากาศเย็นทุกคนเนาะซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะนครหลวงพะบางอากาศเย็นหลายเนาะทุกคนเนาะในใดก็ตามเนาะรักษาสุขภาพหมดที่สุดทุกคนเนาะโอเคทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะยังไม่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนสวัสดีมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าไปเลื่อนเห็นคลิปหนึ่งเนาะซึ่งเพิ่นเว้าเรื่องการแพทย์ไทยนะทุกคนเนาะซึ่งเป็นชาวต่างชาติ2ผู้เมียเนาะเพิ่นได้มาเที่ยวเชียงใหม่เนาะเพิ่นว่ามา4ครั้งเนาะมา4ครั้งมาเที่ยวเชียงใหม่และเพิ่นก็บอกว่าการแพทย์ไทยเนาะดีที่สุดเนาะทุกคนเนาะดีที่สุดในโลกเนาะอันนี้บริส้มเนาะทุกคนสวัสดี2ผัวเมียนี่เป็นชาวอเมริกันเนาะทุกคนเนาะซึ่งเพิ่นก็เฮ็ด YouTube เนาะเพิ่นไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะเพิ่นก็ได้เว้าว่าการแพทย์ไทยนี่แบบโอ้ดีที่สุดในโลกเนาะทุกคนเนาะการแพทย์ไทยสุดล้ำเนาะดีที่สุดในโลกเนาะเพิ่นก็ได้ย่องประเทศไทยเนาะซึ่งเพิ่นได้ไปกวดสุขภาพเนาะคือเช็คสุขภาพเนาะทุกคนเนาะอยู่จังหวัดเชียงใหม่เนาะทุกคนและเพิ่นก็ว่าการที่มาเที่ยวไทยเนาะได้มาเช็คสุขภาพจังซี่เนาะก็เห็นการบริการเนาะตั้งแต่ทางเข้าไปนะของพยาบาลของแพทย์หมออยู่เมืองไทยนะทุกคนเนาะอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนเนาะจังหวัดเชียงใหม่เนาะก็เป็นเมืองหนึ่งเนาะที่แบบมีคำว่ามีโรงเรียนเกี่ยวกับการแพทย์เนาะที่ติด ranking อันดับโลกนะทุกคนเนาะคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะข้าพเจ้าเคย react ไปแล้วก็พี่คนไทยหลายคนแบบ recommend มาข้าพเจ้าไปเรียนอยู่ฮะนะทุกคนเนาะไปเรียนต่อโทสินะปริญญาโทข้าพเจ้าก็จะไปอยู่นะทุกคนถ้ามีโอกาสเนาะซึ่งว่าครูหักชาวต่างชาติหรือว่าชาวอเมริกัน2คนเนี่ยนะเพิ่นก็ได้เล่าประสบการณ์นะทุกคนในการที่ไปเช็คสุขภาพอยู่ประเทศไทยว่าค่าใช้จ่ายแพงบ่ข้าพเจ้าได้อ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติทุกคนโหแบบเพิ่นย่อการแพทย์ไทยแบบ4ทุกคนที่เฮาสิมาอ่านอยู่ถ่ายคลิปกันแล้วแปลไปนำกันทุกคนเนาะถ้าแปลผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะที่เฮามาเบิ่งคลิปแต่ว่าข้าพเจ้าจะบ่ได้โชว์คลิปขึ้นน่ะจะฟังเสียงแล้วก็เบิ่งคู่ไปนำกันหน่อยนึงเนาะข้าพเจ้าจะโชว์ใน iPad เนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน When you're traveling full time that we get asked a lot is what do we do about medical checkups and just stuff like that, our well visits and everything. So when we were coming into Thailand, I was looking around and I heard from some people that they do well checks at the hospital, kind of package deals. And so today we are going to go and try that out and take you along and see how it goes. A bit of an excursion, if you will, and I'm looking forward to it. It should be a lot of fun. I don't know about fun, but we're going to bring you all the costs and what's involved. เนาะตอนนี้เราก็เดินทางไปห้องหมอทุกคนเนาะ So we found our way แต่ว่า over เป็น here. This is the Chiang Mai เพิ่นบอกว่าเชียงใหม่รัมฮอสพิทอลเนาะก็ข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจเป็นpublic หรือว่าเป็น private hospital เป็นห้องหมอเอกชนหรือห้องหมอภาครัฐเนาะทุกคน Ram Hospital. Came recommended. Kind of a cool complex. There's all kinds of things. There's a physical therapy center. There's a skin care center. There's a home health center. Everything. But we are heading into the one called the checkup center. Makes sense. It does make sense. เป็นกวดสุขภาพเป็นกวด check up เนาะ Let's get after it. Let's do this. Yeah, I'm excited for the shots. Definitely. สวัสดีห้องหมอนะกวดหลายอย่างทุกคนเพิ่นก็บอกไปเนาะทุกคนอาจจะแปลได้เนาะข้าพเจ้าก็อาจจะจับใจความแปลนะถ้าว่าผิดก็ขออภัยหลายทุกคนแล้วก็จะมีพยาบาลตอนหับเราทุกคนเนาะห้องพยาบาลห้องหมอสะอาดแห้งเนาะสะอาดหลายเปิดไปทำการนะทุกคนหัวเห็นปะอันนี้คือห้องหมอทุกคนน่าจะเป็นเชียงใหม่ Ram Hospital น่าจะเป็น private hospital เนี่ยเป็นห้องหมอเอกชนนะทุกคนเนื่องจากว่าโซฟาบอนตอนหับเลยคือแบบกสิบาทเนาะคือบ้านเฮามันห้องหมอธรรมดาก็จะบ่มีโซฟาตอนหับสิเนาะน่าจะเป็นห้องหมอเอกชนสินะอยู่ลาวก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะคันเป็นห้องหมอรัฐเอกชนแบบสะอาดสะอ้านแล้วทุกคนห้องหมอบ้านเพิ่นเห็นบ่การตอนหับเนาะนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวเพิ่นมาตรวจสุขภาพเนาะมาเช็คอัพAlright, so now obviously we're back home. We have สำหรับตอนนี้เราก็กลับมาเฮือนแล้วเนาะแล้วเราก็สิเล่าว่าไปกวดสุขภาพอยู่ประเทศไทยเป็นแนวใดนะทุกคนที่เราไปเบิ่งกันต่อ gone through the entire process and we showed you some of it, but it was really hard to be able to shoot while we're having tests done and everything like that, especially because we both kind of had to go our separate ways and do our testing. So, but now we kind of want to walk through with you what the entire process looks like, because I know for us
there was, it's the unknown, right? You're used to going to your doctor at home. You know how that process works. And so this was brand new for us. This was new for us. We really had no idea. อันนี้ถือว่าเป็นครั้งทำอิฐเนาะแล้วก็ส่วนร้ายก็จะมี family เนาะ family doctor เนาะอยู่ต่างประเทศเนาะก็จะปรึกษาเนาะแต่อันนี้ก็คือ walk ไป hospital เนาะแล้วก็ไปกวดสุขภาพแล้วก็เป็นสิ่งใหม่เนาะคือต่างประเทศก็จะโทรหา family ก่อนเนาะว่าปรึกษาเรื่องสุขภาพเนาะก็จะปรึกษาใช่ไหมแต่วันนี้คือไปหาหมอเลยก็จะเป็นสิ่งแปลกใหม่กับชาวต่างชาตินะทุกคนเนาะสว่าอยู่ลาวเฮาก็คล้ายกับอยู่ไทยเนาะสว่าอยู่ลาวเฮาก็จะบ่มีแบบหมอครอบครัวสินะwhat to expect. And what we found out is they have a system, a very efficient system, and they just move us through the hospital basically, from place to place to place. The moment that you feel like you don't know where you're supposed to go next, somebody comes and gets you and takes you to the next spot. So let's kind of walk through what the whole process looked like. So the way we started this was that I actually just contacted the hospital by email and asked them, did we need an appointment? สว่าเราก็ได้ติดต่อไปหาหมอก่อนนะทุกคนเนาะเผื่อแบบเคยยังวะปรึกษาเนาะปรึกษา and just some basic information, and they just told me no, you did not need an appointment, but they suggest getting there in the morning when they open, which is at 7 o'clock in the morning. แบบหนักไปกวดนะ coming early because we did get there about 8 o'clock, and there's a แบบหนักไปกวดอยู่ห้องหมอเลยทุกคนโคตรสบายเลยเนาะคือแบบว่าเขาป้อนข้อมูลเท่าไหร่เนาะมื้อมานัดจักโมงเนาะทันหมอวางจักโมงแล้วไปแล้วเข้าไปเลยแบบต้องให้ท่าโดนสินะเป็นเรียกว่าใส่เทคโนโลยีเนาะเข้ามาในการแพทย์เป็นสิ่งที่สุดยอดหลายทุกคน behind that, but we got there about 8 o'clock. It was starting to get busy at that point. So the reason behind why we had to get there at 8, we planned 7 o'clock, but we ended up being out a little bit later last night, and we had something to eat, and so we had to fast. I was really hungry. So I did not have anything to eat. Yeah. It was on point. Yes. ทุกคนสว่านอยู่สว่าก่อนจะไปกวดเช็คสุขภาพเนาะก็จะบ่ให้กินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าก็จะสิกวดเคมีกวดเลือดเฮานะเนาะเบิ่งว่าสมมุติว่าเฮาจะกวดน้ำตาลเนาะเฮาไปกินข้าวใส่เนาะน้ำตาลมันจะขึ้นสูงเลยเนาะอันนี้เพิ่นก็ต้องให้อดข้าวอดน้ำก่อน hungry เนาะ hungry ก็คือหิวข้าวใช่ไหม He was good. I needed something to eat, but we were fasting because for a blood test, for a cholesterol test. So the first thing that you're going to find is you show up at the facility, and right outside of the door is a lady sitting there at a table, and she's going to take your passport. So you definitely need passport and just some of your very basic information. And then she walks in with you and she starts the process. And at that point, then we just sat down for a few minutes. Yeah. So then after they took Harry, they took me off into my own little room, and they're going to ask you really what you want to have done, what packages you prefer. Now, มันมีแพ็กเกจแบบที่ต้องการนะทุกคนเนาะสมมติว่ามีพยาบาลเนาะตอนหับอยู่เคาน์เตอร์นะอยู่แคชเชียร์อยู่เคาน์เตอร์ที่แบบตอนหับเนาะก็เอาพาสปอร์ตไปว่าจะต้องการแพ็กเกจอย่างแบบในการกวดเนาะมันจะมีแพ็กเกจให้เนาะ Carrie did kind of an a la carte package because she needed a mammogram. I didn't need a mammogram, so I just got the gold package, the package that was kind of the first, second, third package. I got the second package, which kind of covered everything. Yeah, and I'll put up on the screen here for you what those packages kind of look like. And it really is kind of great because you can go through and not only just go, okay, that's the plan I want, which worked really well for him. For me, originally, I thought I was going to go with just one of the set plans, but then as soon as I started researching and everything, I had some specific tests that I wanted done. Like you said, I wanted mammogram, but I wanted a certain kind of mammogram done. So I was able to just sit down and I got the basic package, but then I added on the other testing that I wanted, and they are fantastic. I just would ask about the testing. They would tell me what the price was going to be to add that on. It's all done up front, so you don't have any surprise fees at the end, which is great. But yeah, so that's kind of that part of the process then, and then you're going to exit out of there and go sit in a chair again for not very long. When we say that you're waiting, it's not for very long. Yeah. And then another nurse comes and takes Carrie away, and then takes me away. And that's where they do our blood tests and just some basic urinalysis tests like that. Yeah. After that process is over with, you go back and sit down for a couple minutes. A different nurse comes and takes you
for another test. Yeah. So they just kind of are going to do a lot of your basic tests for you. You're going to have you meet with a doctor. She's going to ask once again more of your medical history and everything like that. Do a very basic exam. คือเราว่าเมื่อกี้เนาะก็มีกวดเลือดเนาะ blood test เนาะทุกคนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปพบด็อกเตอร์เนาะก็จะได้สอบถามประวัติการกินยาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คือแบบเราบอกเกี่ยวกับmammogram เมื่อกี้เนี่ย Anything, we went back, had an EKG done. That was kind of all done on the lower level. EKG Then เนาะ we went upstairs to the upper area, and that's where they then did the ultrasound. And so you could do the abdominal ultrasound, which is included in your package, and I added that on mine. And then also chest x-ray, which came standard on even the basic package. They take your weight. So I've lost 6 pounds since I've been in Thailand. If you haven't already noticed, I feel pretty good about that. Right. And then after that, you go through the process. You get to wear these really cool jammies. So you go upstairs. Yeah, you get to put these jammies on, and I'll tell you, these go for top dollar out in the market. We had to give ours back, but I did try to keep them. They said no, you can't have these. But it's very efficient, very clean. Yeah. The nurses speak very good English. เนาะซึ่งก็จะว่าบอลที่แบบเขาไปกวดนะโคตรสะอาดเลยนะคนเนาะแล้วก็ซึ่งว่า nursing อะนะว่าภาษาอังกฤษเก่งนะคนเนาะคือ very good at English เนาะว่าภาษาอังกฤษเก่งโอ้โหแบบพยาบาลทันหมอเพิ่นก็คือแบบบอกเก่งหลายนะคนเนาะ They also have all the state-of-the-art equipment that you could possibly expect. Right. And these are just things that people might think, well, of course they have state-of-the-art equipment, but some people don't know that. And really going in, we really didn't know what to expect. I think that sometimes you have this, because that is a question we get asked a lot about medical care in countries that we go to. And I think people do have this vision of like some horrible what these hospitals look like on the inside, and we will just say from our experience of this experience, but then also going to a dental office in Portugal and stuff, is that it's been nicer than what we have experienced at home. So we'll just kind of put that out there. But so I would not worry if you need to go into a medical facility in majority of the countries that we have traveled to. Yes, very much so. So then your final step is that, or not your final, your next step. So at this point we've been fasting for a long stretch, and so they sit you down and they give you a little snack box that has your name on it. I love snacks. Yeah, he does. He's a snacker. And you can have coffee because we didn't get our coffee this morning. So they made us an Americano, which was fantastic. ว้าวคือมีกาแฟให้กินอีกคน คือตอนเช้าหลังจากที่กวดแล้วเราก็มีกาแฟให้กินอีกเนาะเราถามคนกวดใช่ไหม And sat down, had our snack. Now the next step is that's why we're back home. Is it takes about 3 hours for them to get all the results processed, and they put them into a book for you. And so we are going to then go back and sit down, each of us, with a doctor and go over all of our exams and results, and hopefully we get thumbs up on everything. คือ3 ชั่วโมงเนาะในการกวดนะทุกคนก็ถือว่าโอ้โหไวเติมเนาะเพราะว่ากวดทุกอย่างเลยเนาะทุกระบบ If we do, we'll share that with you. Yeah, if we do. If we don't, we may not say anything. After we're done with that, we will share what the final cost of all of this is, because we know that's a big question. ส่วนราคาเนาะก็จะกำลังจะเปิดเผยราคาเนาะทุกคน big question ก็คือเป็นคำถามที่แบบที่คนถามมาหลายนะว่าราคาเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ Alright. Test. ทาดา The test results are in. So it didn't go horribly. We'll start with the whole process as far as like meeting with the doctor. That was great. They went over every single test that we had done and told us if there were any issues that they saw or anything we should proceed further with. So that was really good. Yeah. I'm healthy as a horse, first of all, and so is Carrie. But there are some issues we need to take care of. Yeah. There were some additional just little things that we have to tweak, and nothing that most likely diet won't just affect. So, that's part of full-time travel and eating on the road a little bit. But, yeah, and then, so let's first do the cost of what it costs us for the whole package of what we had done. And I have to look at my notes here. So for mine, because I kind of did an a la carte deal and I added some things in, but then took some things out.
Mine was 8,566 baht, which is $262. Oh. And that was the a la carte package, the lower end package with your personal added touches. Added the mammogram, and it was 2 different kinds of mammograms too. So. เราเห็นแมมโมแกรมนะทุกคน So I got, like we said before, the middle package, and mine came to 9,300 baht, which is $283. Yeah. So, you know, $280 how much we had. 200 เหรียญ We were ดอลลาร์ really happy with those prices. Now on to the additional things that we did. แล้วทุกคนเสว่าต่างชาติเนาะเพิ่นก็ได้เล่าประสบการณ์เนาะในการมาเช็คอัพสุขภาพเนาะอยู่Hospital Ram เชียงใหม่นะทุกคนเนาะเชียงใหม่ Ram Hospital เนาะเพิ่นก็ได้เล่าประสบการณ์และค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะก็ประมาณ200อัพเนาะ$200เนาะก็ค่าใช้จ่ายสำหรับประเทศเพิ่นก็ถือว่าถูกหลายนะทุกคนเพราะว่าได้เห็นมาทุกอย่างเนาะก็คือไม่ยิ่งเนาะเราก็ได้กวด AKG เนาะกวดเลือดเห็นแมมโมแกรมเนาะก็หลายอย่างเนาะนอกจากนั้นอีกนะทุกเพิ่นเล่ามาไว้สิเนาะทุกคนเนาะก็มีหลายอย่างเนาะกวดเช็คทุกระบบเลยนะทุกคนเนาะซึ่งว่าค่าใช้จ่ายนี่ก็คือแบบแฮปปี้หลายเนาะก็คือแบบมันโอเคสำหรับพวกกระเจ้านะทุกคนเนาะแล้วก็การบริการเนาะแพทย์บอกภาษาอังกฤษเก่งด้วยสินะเนาะเรื่องคุณภาพหรือ standard เนาะก็ถือว่าสมเชยหลายนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นของต่างประเทศนะทุกคนแล้วก็แปลพร้อมกันเนาะถ้าว่ามีคำใดผิดพลาดก็ขออภัยหลายๆนะทุกคนสว่าข้าพเจ้าเห็นคอมเมนต์และข้าพเจ้าก็ยิ้มไปนำนะทุกคนเนาะสว่าขออภัยเรื่องไม่นะทุกคนข้าพเจ้ายังทันมีไม้เถื่อนเนาะเพราะยังไม่ได้เข้าเดินทางเข้าไปเนาะแล้วก็สมมติว่าไม่น่ะจะมาหมดไว้นี่ทุกคนเนาะจะมาไว้นี่เนาะเราถามนิดหนึ่งอาจจะคีนตาหน่อยหนึ่งเนาะหนึ่งว่าข้าพเจ้าอันนี้ก็เพื่อจะให้เสียงมันได้คุณภาพเนาะโอเคเนาะคอมเมนต์ทับเอ็ดบอกว่า on behalf of Chiang Mai Ram Hospital we would like to thank you for make video for reviews using the hospital service and we wish both of you good health and happiness in life เนาะซึ่งว่าอันนี้เป็นโรงหมอเชียงใหม่เนาะเพิ่นได้เห็นคลิปวิดีโอนี้เนาะเพิ่นก็เข้ามาขอบใจเนาะที่ได้รีวิวหรือว่าเห็นวิดีโอเกี่ยวกับเชียงใหม่Ram Hospital นั่นเองทุกคนเนาะซึ่งว่าความคิดเห็นนั้นมาบอกว่าMy experience in Thai hospital was superior. I missed those standards much than in Canada. No, บอกว่า I was even in a rural town in southern Thailand and was treated with the almost dignity and superior customer service, technology and standard at par, and even slightly better than what I have available here. เนาะเราก็ประสบการณ์เนาะที่อยู่ในประเทศไทยนะทุกคนเนาะคือแบบสุดยอดหลายเนาะเราคิดฮอดเนาะสแตนดาร์ดหรือว่าคุณภาพของหมอเนาะมันดีกว่าอยู่แคนาดาอีกนะทุกคนแล้วเราก็ว่าเราได้เคยไปดำรงชีวิตอยู่ในแบบเขตรูรัลก็คือ2หลีกอยู่ในsouthern Thailand มันเนาะแล้วเราก็บอกว่าการปิ่นปัวหรือว่าการอันนั้นอยู่หาดีหลายนะทุกคนเนาะในการบริการลูกค้าสินะเนาะแล้วทุกคนนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นของต่างประเทศเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์เนาะเพิ่นก็บอกว่าโรงหมออยู่ประเทศไทยดีหลายนะทุกคนเนาะเรื่องสแตนดาร์ดเรื่องการบริการเนาะเรื่องคุณภาพเนาะและการราคาเนาะค่อนข้างจะจับจ่ายใช้สอยได้ก็คือถือว่าบ่แพงเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนถ้ามากดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจส่งไลฟ์สไตล์คลิปหาก็จบอย่างนี้สบายดีสวัสดีครับ